Come on! Oh, that is cool. I mean, a bedroom alone with Shell, guys. Was I really that plain? You wanna buy a ticket? Oh, you wanna buy a ticket? Yeah, Pep is the only one alive. You be careful now. The drop malaria. Yep, the drop malaria. Killing spree. Shit, kill ya. Push him even. Nice. What? Oh! Opa! Legitima! Kurat, mä olen niin exposed siinä ylevällä. Siellä on vastaan kyl. Kyllä fucking saa taruu nagu vainaste. Kas ma tulen ka sinna või lähen Lambergisse vä? Ai, see on quarry. Ma lähen need majad siin, mis on. Lasi tuppa malle. Muud ehtu kreis. Oleks siin paikas. Shit. Double kill. Nice, ma olen... Team fight, triple kill. Nice, korja raha üles ja pane ajama. Kus sa saad? Ma näen. Oh, ma sain täiega hit, ma olen down. Ma tõmmun self revive'i, team fight. Said maha selle, mõlemad vennad vä**** peale. Counter strike. Global elite. Ossa kurat. See ei mõju. Antas, see läks väga hästi. Varv maas! Vesti lausa. Oh, siin legendary kast. Oh, legendary kast. Mis said? Server disconnect. Ei, mis lagab. Short. Short one, middle one. Oh, nice. Luck. Oh! Vasak! Või see parem? Minu paha. Hendrik, off. Melika! What the fuck? Screwdriver! Wow.
no sudden move. I don't care about stealth right now. Miks see nii aeglane? What the fuck? Tappist on aeg. Sõitmine kindlasti parem. Teda see lase mu kõik midagi vits. Yo, mees! Ma õppasin üle nüüd ja nüüd tean, ma siin olen ju! See mäng! Marks hüppe kõll või? Hüppaski! Alar, pane oma süstlad valmis! See mõist tegelik väiteli tegi! Ma ei saa ise seisata! Oh, ma sain välja! Wuhuu! Kuidas? Mul jala nõu murtud, aga see on sellest, et ma kõrid jõudus. Ei, mõts. Mis see vend on? Kes sa oled? Mis tahad? Kes sa oled? Miks sa musta ekraani taga kirjutad? Bro, are you okay? Vend istub õhus ju. Siin on, sul on nii vähe vaja, et see ennast kõrti lõbustatud on tunneks, jah? No fucking sense. Crap. Okay. Keegi pan sinna. Täid. Raisk roju. Yes! Don't let it go, I just want you to stay.